тыва дылым, дамыр-ханда тудуштур сен, тыва дылым. Чонум, чуртум, черим Тыва. Чоргаарланыр чүвем-не ол. Кайы-бири турбаан болза, канчап мени тыва дээрил? Кол документивис Тыва Республиканың Конституциязында тыва девискээринге тыва дылды күрүне дылы кылдыр киир быжыглаан. Ынчаарга тыва дылывыстың амгы үеде байдалы, ооң сайзыралы, келир үеде салгалдарга шын арттырып бээри тыва кижи бүрүзүнүң база бир кол хүлээлгези деп санаар мен. Ам бо хүнде дылывыс байдалы кандыгыл? Ада-иелер ажы-төлүн күрүнениң чаңгыс аай шылгалдаларын эки дужаадып алыры-биле ажы-төлүнге колдуу орус дылды эки өөренип алыры ынча кичээнгейни салып турар апарган. 2020 чылда орус дылда чугааланып турар азы чүгле тыва дылда чугааланып турар дээш монолингв эдилекчилер даңзызының шинчилелин кылыптарга, чүгле орус дылда чугааланыр уругларның болза саны көвүдей берген. Ам бо хүнде болза чидиг айтырыг апарган. Ону шиитпирлеп алыры-биле Тыва чазактың баштыңы тускай айтыышкын үндүрген. Ында болза дылды сайзырадырынче шупту адырларның ажылдакчыларынга хамаарыштыр тускай план тургустунган. Ону болза ам эки күүседип турар адырлар дээрге школа, садиктер эки күүсеттинип турар. Ындыг-даа болза ада-иениң талазындан уругларын бирги классче киирип алырда, колдуу чүгле орус дылды өөренип алзын деп мындыг бодалдыг, чүгле орус дылга өөренир класстарже киирип турар. Тыва школа, тыва класс деп чүүл ам бо хүнде болза чок, чүгле болза тыва дылды аңгы эртем кылдыр өөредирин болза шилип алыр мындыг байдалда келген бис. Ам тыва дыл уругга чүге херегил деп айтырыгга болза, ам бичиизинден тура уруг өг-бүледе кижизиттинип турар. Ада-иелер ажы-төлүн бичиизинден тура төрээн дылынга өөредип кижизидер болза, бистиң тыва дылывыс үн аяннажылгазы-биле аажок байлак, бистиң тыва дылывысты эки өөредип алыр болза, англи болгаштың даштыкы дылдарже оруу ажык болур. Аңаа болза ам чижек кылдыр алыр болза, англи дыл башкызы-биле хан чугаа кылырывыска, мынча деп тайылбырлап берген: тыва дылын эки чугааланып турар уругларга англи дылдың темаларын тайылбырлаарда, тывалап чугаалааштың тайылбырлаарга, уруглар дыка дүрген өөренип алыр. Аңаа көөрде, орус дылда чугааланып турар уругларга тайылбырлаарга, нарын үн адаарының болза бо кижиниң артикуляционный аппарат дээр аан, орустап, оозу болза чүгле орус дылга чугааланган уругнуң оозу болза ам англи дылга чугааланырынга белен эвес болуп турар. Ынчангаштың чүгле ында эвес, тыва дылывыс эмин эрттир байлак, чараш, кижиниң сеткил-хөөнүн эдип чазаптар. Тыва дылывысты уругларывыска өөредип албазывыска, ам келир үеде чараш бижиттинген ырыларны кымнар дыңнаар, чараш тоолдарны кымнар ыдар? Бо аас чогаалдың чараш кожаңнары, йөрээлдери, алгыштарын кымнар чугаалаар, оларны кымнарга арттырып бээр бис? Шак-ла мындыг дүвүренчиг байдал болза бистиң болза сагыш-сеткиливисти өйүп келген. Ынчангаштың силерни шуптуңарны тыва дылды эки өөренип, тыва дылды катап сонуургап, боттарыңар дылыңарга ынак болуруңарны кыйгырбышаан. Бо хүн бистиң кайгамчык байлак чараш тыва дылывыстың хүнү. Тыва чонумга сеткил-сагыжымның ханызындан байырым чедирбишаан, Александр Даржайның чараш шүлүүн бараалгадып бээрин чөпшээреп көрүңер. Сүзүүм болган авайымның сүдү ышкаш сүүзүннүг, мага-боттан адырылбас. Тынар агаар, сеткилимниң хөрзүнү бооп, тыва дылым, дамыр-ханда тудуш тур сен. Тывалап чугааланыңар, тыва дылга ынак болуңар. Ам дараазында ээлчеглиг «Тыва дылды катаптаалы» деп дамчыдылгавысты уламчылаар-дыр бис. Бодунуң үзел-бодалын дүрген илередир дээш азы дүрген бижиир дээш, чамдык сөстерни кызыра адап бижип эгелээн бис. Орус дылдан чижек кылдыр алырга, сейчас деп сөстү щас, мама дээрде ма, па дээш. Ам шак-ла ындыг сөстер болза тыва дыл кырында база көвүдеп турар, кызыра адап турар сөстеривис. Ол кандыг сөстерил дизе, калган дээрде каан, келген дээрде кээн, яан, няан. Ол ам кандыг сөстү кызырып каан дээрге, ыйнаан деп сөстү кызырып каан. Че, чези. Ол ам кандыг сөстү кызырып каапкан-дыр бис? Чүвези. Садыгдан хлеб садаан бис. Ында болза ам көрүңер даан, кандыг-даа дүрүмге чагыртпайн турар. Садаан деп сөс чок. Садып алган бис деп сөстер каттыжыышкынын бис садаан, чаңгыс сөс-биле кызырып каапкан болуп турар бис. Ам бо бижиктиң адаанга болза, мээң адавааным, оон өске кандыг сөстер билир силер? Кым хөй мындыг кызырып каапкан сөстер бижиптер эвес? Дараазында дамчыдылгага болза түңнелдерин үндүрер бис. Дараазында дамчыдылгаларда бистиң студиявыска солун аалчылар кээр, тыва дыл башкылаашкынының дугайында чугаалажыр бис. Оон тыва дылдың эдилекчизи эвес уругларны тыва дылга канчаар өөредиириниң дугайында чугаалап бээр солун аалчывыс база бар. Тыва ас чогаалдың янзы-бүрү хевирлеринге солун мөөрейлер база чарлаар бис. Бистиң-биле артыңар. Бо хүнгү дамчыдылганы доозуп тур мен. Ужурашкыже, байырлыг. Тыва дылым, дамыр-ханда тудуштур сен, тыва дылым.